Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tione pamenepo mtsogoleri wa dziko Dr. Moses Makafi Chakwera akhale akudzala mtengo umenewu. Kuyambika ntchito pamenepo.
chizindikiro chachikulu choti mtsogoleri wa dziko anali pano kudzala mtengo komanso kukhala nawo gawo lalikulu kwambiri lobwezeretsa chilengedwe mdziko, nkulimbikitsanso ena tonse kuti tibwezeretse za chilengedwe. Antala nitireko doti pamono mbali. Imike ni mtengo wa taka. Uongole ni anta basi munga choka ni kwa nao ikamuka. zikutheka pamenepo mtsogoleri wa dziko lino kudzala mtengo kuno of Raipline, factory yaikulu kwambiri yomwe ikukonza zinthu zosiyanasiyana pogwiritsa ntchito mitengo. Koma pali ponena kuti iwo amagwiritsa ntchito mitengo, iwo ansa amabwezeretsa za chilengedwe. Kuli ntchito zambiri zomwe zikuchitika kuno ngati dziko, tikuyenera kuyamika ndithu. Mmanjamo ndithu zatheka pamenepo. Zikomo kwambiri olemekezeka president, zikomo kwambiri. Ndiye padakali pano mmene ndanenera kuti olemekezeka president akangodzala mtengo umenewo pafunikira chithunzi. Pa chithunzipo ndiyitane Principal Secretary Dr. Yusuf Nkongora, pitani mukayime poyenera kuyima. Director of Forestry tiyeni mwansangansanga, ameneyo ndi Deputy Director, amene Senior Deputy Director of Forestry Ted Kamoto, komanso Chairman Raipline Sabit Rai, komanso Chief Executive Officer Krishna Dad. Chithunzi chimenecho a Vice President akhala nawonso pamenepo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akhale nawo pa chithunzi chimenecho. Mayi wa fuko akhale nawonso pa chithunzi chimenecho, mmene mtsogoleri wa dziko akhalenso pamenepo kumalizitsa ntchito imene lero anadzayendera kampani imene factory imene ya Raipline kuno kumzimba. Ntchito zambiri zofunikira kwambiri zomwe zikuchitika pano pambali poti akugwira ntchito imeneyi yokonza mapolo amagetsi. Palinso zinthu zina zomwe zimatha kukonzedwa kugwiritsa ntchito matapo amene amapezeka kuno. Komanso kampani imeneyi ndinanena kuti kulemba anthu ambiri kwambiri kuno ku mzimba. Ntchito inanso yofunikira kwambiri kuti mafakitale amenewo alimbikitsidwe kuti akuthandizira kulembanso anthu ntchito. Ndipo izo zimalimbikitsanso potola chuma cha dziko. Kumaliza ulendo wawo umene anabwera kuno ku Raipline olemekezeka president. Zikomo kwambiri chifukwa cha kupezeka kwanu. Zikomo.
anthu tonse tiyeni ino tsopano kuti tisunthe tizibwirano mbali imene kukupita anthu wa dziko. Bwana tampokererani kuno ku Leprai kwenye vantu wakumba matauze kanyengo kachoko waka vantu bwana wakuti matauze manjeura kumba Bwana taonga mwangalikina kuno mateweta milimo ya kupambana kuno kumpoto ngati chikaya chino weniso chalo chino. Bwana panyengo ichoko kwambo ya kumtaira ni nyengo kupata mlimo ukuru wa masika nicheme walicho no chairman kuti wamyowiseni. Shindi kwa State President Dr. Lazarus Makape Chakwera, State Vice President Dr. Michael Biswick-Usi kutoka nchini zino. Weniso na walala wagoma mose mwimulipano kutoka nchini zino. Warongozi wa Chipani, warongozi wa Rai na nchito za boma zose kutoka nchini zino. A President tukumbati mwonge nitomene chifuka chakuza kuno kumpoto na kuzakaendera nchito za bome za kupambana. Kwendi pambere ninayoona makali ya kuairana namwe bwana. 1 minute a district chairman wakuti mulipano pa boma bwana wamulaire nini. Atendi kulikizane pachoko pano pasa State President wene kuti timanya kuti pisa State President kwacha mauko mtanya bwana State President kuno mwafika kupoma kumzimba waka pakuti vanguti chingiriza ndimo mkuonera ngamba doko kwene ndene mwatondeka ngana kupeta chirato pakuti ise tikumtemwani kuno kumpoto tenezo mzimba wana darembeska ise mavoti alanginu mzimba mkummanyakani kwene kazi nchito za boma muzikengedera apo naziri nyake munozge kuti muzakati tezgerenge pakuti vanguti nikupewa ni miti wena uko mkuruta mumaye kuti kumzimba njala nayo iri kuku. Wana makani la kumulairani ni viwango vya pajera chifukwa cha mkondwesani kuti paso mwana munyake kuno kumpoto
kuti kamtumikire ninge ngati cabinet minister. Khalani wakumasuka bwana, khalani wakufasa uko muli gomezgani. Mphanda zinu izi mwalika kuno zichimbirenge ipo tigwerenge nawo ntchito. Pempho likulu chomene a state president nili vapempha district chairman mwize afika mwagwiragwira ntchito za boma muzakendere government. Muzakendere government bwana, ndipo muzakapange ungano wa government kuno kumzimba. A president muyende makora kuri mmai kuti kumulirani tamsowani mwapulika charity tamsowani. Thank you so much, Your Excellency. Muyende makora. Thank you. Naonera chitsanzo cha OP Gondwe na chairman wa Malawi Congress Party kuno kuboma. Wacha Vice President Michael Biswick Usi Reply na wonse imwe mvumira kulikulu la Malawi Congress Party Region District koma chindi wa mfumu watu kwa nikosi lipompano naonaswa DC ngakhale akunkata naona akulu aboma pano sinimadziwa kuti kungokwera udzaona factory inunso mabwera nakondwera kuti mulipompano apa ni mabyala mtengo akuti finals Gasia kaya dampa kuti kwatunku Gasia ka koma nadabwa ni dzina kuli mitengo yosiyana kuno ndipo nditokoze wa Reply chifukwa mwayi wakuti ndikhoza kuyima pano. A Vice President adanipempha kuti koma inu msamangodutsa njira mkaone pamene pali ndipo ndadzionera kuti mafactory ngati awa ngofunika ku Malawi kuno chifukwa sikuti akungolemba anthu ntchito kapena kumangothandiza masukulu m'midzimu ndi ntchito zina zothandizira abale wathu kuno, koma uthandiza dziko la Malawi koposa chifukwa zina zimene akupanga pano mpakale kutumiza maiko wena zinthu zakuti sizimatheka kumbuyoko ayi kotero kuti titokoze tikamanena masomphenya 2063 chifukwa chakuti takhala vanthu amene tikuonjezera phindu kuzimene tili nazo kale kuno kwathu. Reply ndi chitsanzo chabwino chimene chikutionetsa zinthu za mtundu umeneyo.
ndipo ndaona magawo osiyanasiyana anthuwa babweretsa makina amakono wochitira zinthu komanso akuonetsetsa kuti akadula mitengo abzalenso. Ndipo kwathu kuno ngati boma lupindulako ndi misonkho ya makampani amene akugwira ntchito limodzi na makampani amenewo ndi Library. Ndipo lifuna kuthokoza mavuto paliponse salephera andiuza sanafune kuti azilankhula mosiyanasiyana koma mongopempha kuti zimene zachitika kalezi akhoza kuonjezera ngati zinthu zina tikhoza kugwirizana nawo manja nkuchitira limodzi. Alembe antchito ambirinso abweretse mashini ena osiyanasiyana malo ake alipo kale ndi chikhulupiriro kuti mogwirizana ndi boma kwa boma lufuna kulimbikitsa ntchito ya mafactory ngati amenewa kuti kulikonse kumalawi kuno zinthu tidzipangire tokha, ndalama tidzipezere tokha, ndipo tikamatumiza katundu kunja ndiye kuti dziko litukuka nkukhala lodzidalira. Kotero kuti ndifuna ndikuthokozeni inu wa Library, ndithokozenso anduna amene amakhudziwa kwenikweni ndi nkhani ngati zimenezi amenenso ndi a Vice President wathu, komanso nonse amene mwalimbika mtima kuti tigwirana manja dziko lino tutukulira limodzi. Ndiye aopi ananena kuti angakhale muchoka koma kuno kuli njala. Mapulani aja amene takhazikitsa kuyikitsa bwinobwino kuti kulikonse anthu athandizike, ifenso kaya kugwira ntchito kuboma kaya kwa DC kumene tionetsetse kuti zimenezi zichitika mwachilungamo, anthu athandizike moyenerera. Kotero kuti chimanga chambiri chinatsitsa pakazomba yapa chakuti chithandize konse kuno kumzimba ndi madera ena. Ndithokoze wonse amene akugwira ntchito mokhulupirika pomadziwa kuti nkhani yotere mavuto akagwa safuna kuti apezerepo mwayi wowo woti ndiyezi wayendere azawazivutikabe. Ndifuna tithandizane kuti tonse tikhale pamodzi ngakhale pa nthawi ya mavuto. Chifukwa timayimba nyimbo yathu ija kuti pa nkhondo ngakhale pa mtendere cholinga chathu n'chimodzi, kukweza Malawi. Momwemo nani Ambuye akudalitseni nonse mukhale bwino. Ndamba pempho lakuti tidzachite msonkhano wakutali wa government. Izizoonera chitukuko izi zimenezi nzaboma koma tidzachite za government. Koma ayi ndakumvani ndipo pa nthawi yake zitheka ndikufunirani zabwino zonse komanso madalitso a Ambuye pa nthawi ya Christmas ikubwerayi. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.